Cua pek a bä kuak rɔ thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ɛn walɛ dee tekɛ time. Go̱o̱rä dho̱o̱l mi la cɔal kɛ TR Crazy. The Panan TR Crazy kɛnɛ dho̱o̱l mi la cɔal kɛ Koko the Best. Cä te go̱o̱rädiɛn kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw. Mɛni mɛn cä wä thiam ni PG Macar cɛ wä thiam piny as well. Kɛ ɣöö ɛn go̱o̱rä jɛ ɣöö kɛn Panan ni diaal. Kɛn Panan ni diaal tin tuar go̱o̱rä jɛ ɣöö dee ɣän the history side of the person dee ɣän ɛ ben ŋäc kä jɛ ɛn ɣöö ɛŋu lot music ɛmɔ. Kä ji̱ ji̱n kä ruaadu ɛŋot kɛn kɔn kɛn pɛn diaal kɛn nɛy ni wä kɔɔru. Ta̱a̱ go̱o̱rä dhol mi la cɔal kɛ Koko the Best kɛnɛ dhol mi la cɔal kɛ TR Crazy. Ɛn ɣöö dee raan his side of the history dee raan la ben lat kɛ kui̱ music ɛ mɛ tëë thi̱n ɔ. Ɛn ɣöö ɛŋu lot music ɛ mɛ jɛ mɔ. Mi luni ɣöö TR Crazy cä jɛ jek lakin ɛ busy. Cɛ lar ɣöö ɛ busy kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kiɛ jɛ rɛy pa̱a̱c ɛmɛ. Mi wa wä tekɛ time mi bi ɣän ɛ bä mi bä bi raar kɛ jɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ record of my song. Ti ji̱ diɛn ti pay ɛ ka̱m raar according to the TR Crazy. Dhɔr a la cɔal kɛ London. Mi luni ɣöö Koko the Best ka̱n ɛ jek. Mi wa jɛ wä jek bä ɛ rɛy juɔk ɛn ɛmɛ. Bä yɛ notify ce̱tkɛ mëë cä yɛ notify kɛ dhol mi la cɔal kɛ PG Macar mëë cä jek. Diɛw jɛ pan kɛ Sunday. Cia kɔn nɛn kɔn jɛ kä Naath International Radio America. Ɛ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r ɣöö mɛn bia diit dhɔl i̱ da̱a̱r rɛw ti̱ti̱. Bia kɛ liŋ kua̱k ɛ play kɛ yɛn gua̱a̱th tɔt ɛ pay wä. Ɛn ta̱a̱ go̱o̱rädiɛn kɛn dhɔl da̱ŋ rɛw kɛn two artist. Nɛmɛ Koko the Best kɛnɛ TR Crazy. Mi luni ɣöö kɛ kɛn nɛy da̱a̱r rɛw ti go̱o̱rä kɛ lo̱ŋ. Kä ɣöö dee kɛ bɛ rɛc kä Naath International Radio. Dee jɔwdiɛn dee jɛ bi liŋ. Kɛ ŋäc jɛ naan ɛ ŋäc kɛn ɣöö ɛ music ɛŋu lot ɛmɔ kä raan kä rɔaadɛ. Puɔ̱ny music ɛ ɛŋu lot ɛmɔ kä raan kä rɔaadɛ ɛ kɛn pɛɛn ni ku diaal ɛ nɛy diaal ti kua ji̱ support ɛ kɛn kɛn ni jam biaany yo. Ɛŋu lot music ɛmɔ. Music ɛ duŋ kä music ɛŋu lot ɛmɔ. Kä yɛn gaat ti tiɛni ti̱ti̱. Kɛ ɣöö riɛɛk jɛ bɛ ri̱wdun diaal ci raan jäŋni ɣöö bɛ jɛn ɛ Panan baaŋ. Diɛɛk jɛ ca raan guurä ni kɔran kɛ ɣöö ŋot yɛn kɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ yɛn dhol ti tiɛni. Ŋot yɛn kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ciɛ jɛn ɛ TR Crazy diɛɛk jɛ. Dhol mi la cual i̱ Koko dɔ̱ŋ jɛn dee lɛm kä yiëë määth ɔ kɛ guɛc jɛ mɛn guɛc jɛ ɣän cip rɔɔn. Ku na wä kɛ thuɔ̱k kɛ yɛn dhɔl ti tiani. Kä tharkä ma nhɔk yɛn ɛ music ɔ. A bia entertainment mi di̱t bia jɛ la̱t kä society duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ Junubin in particular. Kɛ ɣöö di̱i̱tkun diaal kɛt yɛn kɛ thok nath kɛ thok nɛɛnɛ te naath. Mi luni ɣöö diɛɛk wä yɛ ɛ jɛn ɣöö ŋäc yɛn ɛ puc ɛ ɣöö music ɛ gɔaa. Kä kɛ gɔɔydiɛn ɛn music ɛ jɛn mi kuäl ɛ go̱o̱r raan kä yɛ ɛ ɣöö derɛ ben rɛy ɛn walɛ. Mi luni ɣöö ka̱n yɛn diaal jek bɛ te jek ni ɛ puɔ̱nydɛ ɛn TR Crazy. Dhɔr mi la cɔal kɛ London. Cɛ lar ɛ ɣöö ɣän busy kɛ juɔk ɛmɛ Uncle Brown. Cä rɔɔdɛ bi luɔ̱ŋ kɛ jɛn pay ɛmɛ. Mi wëë wä cop kä gua̱a̱th ɛ bä rɔɔdɛ jek time mi free thi̱n ɔ. Well, I will notify you kä ban program ɛmɛ banɛ set up kä Naath International Radio America according to the TR Crazy. Mi luni ɣöö cä math thiec ɛmɛ cä jɛ jek. Puɔ̱nydu ji̱n my uncle ni Koko the Best. Mi luni ɣöö mi ci math thiec jɛ jek ko̱ la Naath International Radio America la jaak guici. A walɛ cä bi nhial kɛ math thiec that ɛ ɣöö go̱o̱rä yɛ. Especially yɛn panani Nuɔ̱ɔ̱ri diaal yɛn gaat diaal te te kä high profile level of the music industry. Bi raan ɛ bi latdɛ ɣöö ɛŋu lot music ɛmɔ kä jɛ. Mi ci math thiec jɛ jek ɛ cieŋ ɛn dɛn kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ ciötdu yɛn ɛ dhol mi la cɔal kɛ TR Crazy. Yes. I am looking for you guys. Kä go̱o̱rä jɛ ben jɛ nyɔk ɛ no̱o̱ŋ. Ci rik ɛ no̱o̱ŋ ɛ cä kɔn no̱o̱ŋ yɛ during 4, 5 years ago. Mëë cia tekɛ conflict mi duŋ tiet yɛn dhol mi la cɔal kɛ Kɛy Dɛŋ. Yɛn ɛ Bravo Kiss kɛ gat panani diaal. Kä cua gat ti kɔ̱kiɛn cua kɛ nyɔk ɛ jek kä Jubɛ. Dhol mi la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Put Dupɛ jɛn ɛ kärɛ ni ben kä United States of America. Kɛnɛ dhol mi la cɔal kɛ Lul Tuac Däjiö kɛnɛ group kɛɛliw ɛ tekɛ kɛɛl. Mi luni ɣöö ɛn täämɛn ta̱a̱ go̱r kädun yɛn gat ti da̱ŋ rɛw. Mɛ cɛ rialikä mɔ, mɛ cɛ rialikä mɔ. Bɛ yɛ go̱r ɣöö bɛ yɛ nööŋ live. When the time is right. Mi ci message dee jek ciɛ liŋ a tämɛ ni ɣöö TR Crazy. Ɛ jɛn ni ɛ busy. Ba gua̱a̱r mi ti thi̱n kä Uganda kiɛ yɛ Kenya kiɛ yɛ Juba. Ji̱n Koko the best. Kä yɛn nɛy diaal ti la fan kɛ Koko kiɛ the closer friend of the Koko. Mi ci Koko cɛ pa̱k kɛnɛ message ɛmɛ kɛnɛ jɛ liŋ kä Naath International Radio of America. Please forward this message. Ɛn ɣöö Naath International Radio anchor, Chief Brown Bol, your nephew is looking for you. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ ji̱ nööŋ live kä Naath International Radio America. Kä ɣöö bia mɛn, bia your side of the history kä music. Bɛ raan ɛ ben ɛ plan ɛŋu lot music ɛmɔ kä raan kä ruaadɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bɛ la ri kɛ thoŋ na. Excuse me. Kɛ thoŋ na naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn math jɛn nhiam. Ɛn go̱o̱r ɛ wä lath ɛ nhiamdun yɛn panan ɛ Nuääri diaal. Bɛ yɛ go̱o̱r ɛ wä ɛn i̱ panan bɛ yɛ jek. Bɛ Bravo Kith bɛ jɛ jek. Kä bɛ dhol mi la cual kɛ cuɔl Nyagaak. Bɛ jek as well. Kä bɛ Lul Simon bɛ jɛ jek as well. Cäŋ ni mɛn cä liŋ wa tiɛk schedule go̱o̱rä wä rɛɛdɛ jɛ go̱o̱rä wä kä Cairo ca cɔl thi̱n kɛ music. Then there will be time bɛ jɔk kɛ jek bɛ yɛ go̱o̱rä wä bɛ yɛ jek gua̱thnikun diaal. Kä bia nɛy diaal ti liɛŋ kɛ music ni nyinikun bia kä bɛ la̱t wä what is the good of the music. Ɛŋu gɔaa wä kä wä bi ji̱n a panan? Ɛŋu gɔaa wä kä wä bi ji̱n a panan? Kä diitku ɛŋu luɔt kɛ mɔ? Diitku ɛŋu luɔt kɛn ɛmɔ? Ɛn ɣöö panan ni tëëkɛ meaningful go̱o̱rɛ jɛ bɛ liŋ thokdun yɛn dhɔɔl. Tin ci rɔ yuɔr kä music from the 2000 all the way down to present time. Ɛŋu luɔt music jɛ mɔ? Luɔt music ni ɣöö bi ji̱n ɛ ɣɛn mi to another music, I mean to the another panan. Kiɛ luɔt ni ɣöö you are the messenger. Ce̱tkɛ mi la ɣän a lat ni ciaŋ ɣöö yɛn panan ni diaal kɛ yɛn messenger. Mi kui̱ raan ɛ kɛ yɛn messenger. You are delivering a very powerful message to the public, but not to deliver the punch. Not to deliver the punch in the face. Okay? Ciɛ jɛn. Not punch in the face to another panan. Kɛ yɛn ŋu, kɛ yɛn messenger to public kɛn da̱a̱n a liŋ nyinkun. Ti kɛ kɛn ɣöö bi la riɛk kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ta̱a̱ go̱rä dhɔl i̱ da̱a̱r rɛw kɛ ɣöö ka̱n kɛ jiök, well, I will let it go right there. Kɛ ɣöö thilɛ mi bä nyɔk kɛ lat a wä ni kɛ kui̱dɛ until ci raan ɛ nyɔk kɛ yɔt kä bä yi go̱rä ɣöö bi Koko bä ŋä contact kɛnɛ Bravo Kiss very soon. Ram mɛ cä jek kä mɔ, well, notify me. Kä bä public bä jɛ ben alert kɛ ɣöö ban bä live kɔn ji̱n panan ɛmɔ mɔ ŋäc tuarɔ kä la tuarɔ di ciaŋ kä ba music nikɛ ba kä liŋ ti kɛ kɛn go̱o̱p la ri kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiec ɛn lɔ̱diɛn go̱o̱r ɣöö bɛ lath nhiamdun yɛn ciɛ waw kɛ thiec yɛ cä thiec yɛ cäŋ ɛ dan. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu lot do̱o̱l jɛ mɔ? Ɛŋu lot do̱o̱l ya jɛ mɔ? Do̱o̱l yɛn ciɛ naar ni ciɛ waw. Te yɛn ciɛ naar ni ji̱ gɔal do̱l te dhɔr la yɔal ɣɛ ŋɔak kɛ kɛnɛ tɔr ga̱a̱c. Well, cɛ tekɛ ram mi expert mi very important mi ci ma thiec duŋ do̱o̱l cɛ ben lat. Cɛ tekɛ ram mi very important mi ci ma thiec duŋ do̱o̱l cɛ ben lat. Do̱o̱l puɔ̱nydɛ mi la do̱o̱l yac puɔ̱nydɛ mi lotdɛ. Lotdɛ ni do̱l in do̱l, do̱l in la do̱l muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ do̱l in la do̱l mi dɛɛr, according to my understanding kɛ wee nan ɛn ca jɛ explain to me a ram mi expert. Ɛŋu lot do̱l yac ɛmɔ kɔ jɛ thiec jɛ cɛŋɛ dan. Well, man do̱l puɔ̱nydɛ cɛŋɛ dan ɛ muɔt kɛ jɛ. Ci gua̱n puɔ̱nydɛ cɛ do̱l ka̱n mi cɛ yi̱r kɛ liɛɛth. Kä cuɛ nyaadɛ yio̱k rocɛ. Kä cu nyaadɛ do̱l ɛmɔ mɛ ca yi̱r kɛ liɛɛth mɛ bärɔ. Do̱l ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ mɛ ca yi̱r kɛ liɛɛth mɛ bärɔ. Cu nyaadɛ jɛ roc. Kä cu nyaadɛ ruëëni kɛ kɛɛl a thil ka̱n, a thil ka̱n, a thil ka̱n Kuɔth. Kä cua gat ɛmɔ cu cɔl i̱ do̱l. Tëëkɛ ti ŋuan ti te jɔɔtdɛ ti ca lat mi ku gat ɛmɔ do̱l ɛ wä roc kɛ jɛ. Kiɛ ba ca̱p ɛmɔ ba jɛ lat a ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn gua̱n nyaal. Tɛmɛ lo̱kɛ kä gat ɛn kuɛn nyaal ɔ. Gat ɛ kuɛn man do̱l ɔ tɛmɛ lo̱kɛ kä jɛ. A wa tëëkɛ thok mi bum bum ɛ gat ɛmɔ tëë thok mi bum ɛ la thok nath ɛ ri̱i̱dɛ. La thok nath ɛ ri̱i̱dɛ. Ɛmɛn ɛ mëë cuɛ thok gua̱n di̱t ɛmɔ kɛ gua̱n di̱t ɛmɔ wa luɔth kɛ jɛ gua̱n di̱t ɛ kulɛ tekɛ nyaal ɔ. Mɔ kula gua̱n dɔɔŋ do̱l ɔ. A wa thokdɛ ca ri̱t ro̱l cɛ waw. Ɛ ɛŋɛ ni a lat jɔɔr bä mi ca a wa La thok la dɔr ri̱tdɛ. Lakin kä gat tin tiɛn in piny. A wa thilɛ thok ram ila thilɛ thok dɛ wa ca ri̱t raan. Well, cu jiɛc a mɛrɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ mɛ trouble mɛ kärɛ mɔ. Mɛ ku man do̱o̱l ɛ wä kuɛnɔ. Cɛ thok gua̱n di̱i̱t ri̱t, cɛ jɛ gua̱n di̱i̱t gat ŋɔak cakɛ dee lat ɛ lat ɛ kath kath bɛ ŋu la riɛk dun ɛmɔ. A bi nyɔn i̱ nyär puɔ̱t ma kuɛn dɔ̱ŋ ɛn ɛ nyär gɛl mi ŋa̱t tɔŋ ilip. Cu gua̱n di̱i̱t ɛ del gua̱c ɣöö gat kä gat ŋa̱n ɛmɔ. I̱ ɛ gat ŋuɛn, i̱ gat däman ŋuɛn ŋuɛn yac. Ŋuɛn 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 kä ŋuɛn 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 yac. Ɔ ɛn jɛ ɛn ɛmɔ ɛ gɔaa. A wanɛ man ca ci wä ma ji̱n ɛ dho̱l ɛmɛ. Ma thok gua̱n di̱t ɛ ci ri̱t ɛmɛn banɛ lɛl ŋi̱i̱c ɛ. Thilɛ wec mi banɛ luɔ̱ŋ ɛ jɛ ci kɔn ɛ bi luɔ̱ŋ ɛ mi cuɔl kɔn ɛ jɔk ɛ ɣɔk. Kiɛ ca bi luɔ̱ŋ kɛ in ɛ duɔ̱ɔ̱r ca bi luɔ̱ŋ. Mɛn biɛ luɔ̱ŋ biɛ luɔ̱ŋ wä banɛ nyaadɛ banɛ jɛ kuɛn ɛn gua̱n di̱t. Kɛ wä mi ci kɔn nyaadɛ bi kuɛn ɛ canɛ bi kuɛn ɛ bi kɔn thil raan ɛ dhɔr ɛmɔ. Ko̱o̱k ɛn gat ɛ dee kɔn tekɛ kɛ tɔ̱tɔ̱t ɛ tekɛ. Mëë lɛ kun thualɛ mac inɛnɛ yɛ wi̱i̱ mi matdä kɛ mɛnɛ. Matdä yɛ kɛ walɛ ni dan a kun thualɛ wi̱i̱ cɛ mat kɛ rɔaarɛ yɛ wi̱i̱ kɛ rɔaarɛ mëë däk ɣɔw. Ɛ yɛn a lo̱o̱ gua̱n nyaal ɛmɔ la kula gua̱n man do̱o̱l. A wa matdä wi̱i̱ kɛ mɛnɛ tëk a ya tëk tɔ buɔ̱m buɔ̱m. Cɛ tëk ɛ cuat cɛ tëk ɛ nyɔr puɔt bak kuɛ kɛ ni mi ŋa̱t tɔŋ liɛm nyɔr bulbul nyɔr cuat ɛ nyɔr mulul tuɔc dɔ yio̱o̱k cɛ rɔ nyɔr. Kɛn ɛ wei. A wa cu na kulɛ ben kä gua̱n di̱t gua̱n di̱t ɛ kɔn bakɔ nyaatdi kuɛn kä ŋa yɛn ŋa̱a̱ni ɛ ɣän kɔn ŋuɛn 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 ɔ kä nyaatdi kuɛl ɛ kuɛn ŋa̱ kä yɛn gaa ti̱ti̱ köö maar kɔn ɛ ba kuɛn ɛ dho̱l ɛmɛ mɛ la cual i̱ ŋu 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 ɔ dho̱l mi la cual kɛ ŋu ŋu ɛ kä ŋa̱c ɛ puɔ̱nydɛ ɛ ŋi̱c ɛ puɔ̱ny la ja nɛy ni bä ɔ kɛ ɣän i̱ kuɛn nuɔ̱ŋ bɛ ben ɛ bɛ ben diɛl guɛc ɔ kɛ. Here we go. Wa trouble ma kärɛ nan yua wä nöök cäŋ ɛ lat kɛ kuën. Mɛ a nyuɔrɛ a ci gua̱n nyal cɛ gat a trouble ma kärɛ nan ɛ dɛl guɛc cɛ wä wa. Gat ji̱ gɔl ŋuɛn ŋuɛn yac ɛ ŋu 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 kɛ kueth yac ɛ la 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 kɛ kuɔ̱ny yac ɛ ŋuɛn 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 kɛ. Gat dhol ɛmɛ dhol ɛmɛ jɛn kuɛn nyal dämɔ dhol ɛmɛ ca wä jɛn bi nyal ti kuɛn. A gat ŋuan kä yɛ gat. Ɛ yɛ gat däman ŋuɛn ŋuɛn dhol ŋuɛn yac kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu yac. Dhol ɛmɔ jɛ nyaatdä bä kuɛn ca wee bɛ kuɛn gua̱n di̱t ɛ jɛn bä ku la gɔɔy ɛmɔ. A wä yiec yiec. Ca jiök ɣɔk ti go̱o̱r tɔl lat ɛ pekdiɛn. Cua nyal cu kuɛn kɛ pek ɣɔk ti kua̱c kɛ pekdiɛn ɛ wä. A wanɛ man cuɛ dhol ɛmɔ kulɛ pɛlɛ kä cuɛ kulɛ wee kɛ ɣöö na. Cɛ bi tɔ̱ɔ̱c kɛ man do̱o̱l. Man do̱o̱l nyaarä nɛmɛ. Cɛ wee dhɔɔl ɛ no̱ŋ ɛ ɣä döl mi do̱ŋ tiit jɔk duël guamɛ puɔ̱ny döl ɛ döl ɛn döl muɔ̱ɔ̱n pa̱ny. No̱ŋ ɛ what wrong with you people? Ɛ wa yua döl muɔ̱ɔ̱n no̱o̱ŋ. Cäŋ ɛ muɔ̱ɔ̱t kɛ nyaarä ca wä ni gua̱a̱c ɛ muɔ̱ɔ̱t kɛ nyaarä thi̱n ɛ wa cɛ na jiök ɛ wä gua̱a̱ muɔ̱ɔ̱t nyaarä. Kɛn gua̱a̱th thumɛ wä gua̱a̱ muɔ̱ɔ̱t nyaarä I am kɛn ɛmɛ wä gua̱a̱ gua̱a̱ I'm coming there. Ɛ nyaatdɛ jiök nyaatdä nɛɛni jɛn döl ɛmɛ. Ɛ lo̱k du yiëërä kɛ jɛ ku nyal mi muɔ̱t ɛ ro̱l nueeri mëë dee aŋäc kɔn ɛ gɔaa. Mɛn ci ku la däk ɛmɛ nueeri kɛ tak ro̱l yɛn. Päl mɛ yi liɛl bi pɛnyɛ wanɛ mɛ kä United States of America kiɛ Australia, Canada and Europe. Päl mɛ yi liɛl bi pɛnyɛ kun yɛn ɣä thaar diɔ̱k bia däk piny yɔɔk ɣä thaar ŋuan kɛ thiaŋ yiëë ciök. Yɛn ɛ thɔɔya pɛl a ciök nhial ro̱l nueeri mɛn mi ce̱t wal aŋot ɛ thi̱n aŋot ɛmɔ. Ci na däk kɛ tak. Yɛ yio̱t döl ɛmɛ bä lo̱k du yi̱r kɛ liɛth. Kä bɛ döl ɛmɛ bɛ yi̱r kɛ liɛth kɛ ɣöö yär tëë kɔn luth raan. Ai, ai, ai. Ci na ruac lo̱k. Yio̱t döl yi̱r kɛ liɛth, yio̱t döl yi̱r kɛ liɛth, yɛ yio̱t ruɔcä. A wa cu gat nyal a ruɔc, cɛ wä ca thuɔ̱k. A kual luɔc dhɔrä. Kɛn ɛ guɛc. A wa cu man dööl kä lɔ ruëë tac. Cuɛ dap kɛ tuth dhɔaal mi cɔal i̱ dööl. Ɛ jɛn mi kual a cɔl jɛ dööl yac. Cäŋ ɛ dan ɛ thiec kɛ ɣä. A ɣöö ɛn dööl ɛmɛ pɛn a raal anɛ kɛn ɛ nyal pua̱t ma kuɛ̈k kɛn ɛ mi ŋa̱r kɛ tɔ̱ŋ nyin liɛŋ. Kɛ nyäär bulbul nya cuat ɛ nyäär lul tuac dee yio̱o̱k ɛn. Kiɛ ɛ döl ɛn döl ɛn la bok ɛ raan. Well, cɛ tekɛ very expert. One of the best expert kä ciɛ naari. Ha? Mi expert mi la cɔal kɛ Dɛm Bo̱o̱th Ben. Dɛm Bo̱o̱th Ben ma yɛ wä ca̱a̱t jɛ mɔ. La ɣän a cɛ ni kɛ kɛnɛ my uncle, kɛnɛ my uncle ni Dep Nhial Tuany. Ɣöö Dep Nhial Tuany mi yɛ wä lɛn a jɛ duɔ̱ɔ̱r my uncle a guic yɛn a ma dhɔr wala yual kɛ San Diego. Ya cɔk kärä thɔɔya vɛn ya cɔk. Mi yɛ wä lɛn a jɛ duɔ̱ɔ̱r my uncle. Kɛ wä cäŋ ɛ nak kɛ yiec gua̱ndɔɔŋ tëë ɛn ko̱r ɛmɔ kɛ 1978. That's my uncle. Dep Nhial Tuany. Mi yɛ wä lät ɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r ɛ ta̱a̱rɛ kɛ yɛ wut la yual kɛ Dɛm Bo̱o̱th Ben ɛmɛ. Dɛm Bo̱o̱th Ben ɛmɛ mi yɛ wä lat la duɔ̱ɔ̱r ɛ lat ɛ kɛ jɔw mi. Jɔw mi lɛ yɛn diaal dual yɛn yɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ jɔw mi lät lät. Bɛ lat ɛ gik bɛ lat. Ya wä lɔc ɛ ni kɛ kɛɛl. Dööl ku la döl ɛn döl ɛn döl ɛn döl ɛn döl ɛn la bo̱o̱k ɛ naar ɛ tɔ̱rɔ. Ciɛ dööl ɛmɛ lual. Dööl yac kɛ, dööl yac kɛ kuɔ̱ny yac kɛ kueth yac kɛ ŋa̱t yac kɛ ŋuɛn ŋuɛn ya. Yɛn ɛ nyal Fatma Kuɛ. Mi lön ɣöö luɔcɛ ni yɛr a dhɔl ɛn ca lar a ɣöö aŋu lot, aŋu lot, aŋu lot gaat dol ɛmɔ. Ciɛ nya ɣöö ji̱ gɔl dol ɛ yɔr ɛ lat carɛ lo̱k ɛ yam tuur ji̱ giɔk ɛ lac kɛ ca ni ji̱ yɔr jɛ wuɔr ba jal pay. I don't know kuk ram ɛ kuk lɛ jiök rɔ nɔ ciɛ nya ɣöö ji̱ gɔl dol. Gɔl ɛ yɛ nya ɣöö ji̱ gɔl dol kɔn kun amɛ nɛ. La ja kiɛt kɛ nɛy ɛ dhɔl ŋa̱ni gat tëë dhɔl. Oh, kä dhɔl, kä dhɔl cɛ diɛɛr, kä dhɔl cɛ diɛɛr. La dhɔl cɛ diɛɛr a ki̱t dhɔl gɔl dol. Gat ma juc mi lual mi kual a kam kɛ dhɔl, dhɔl cɛ diɛɛr ti la cɔl nath rial cari ti la cɔl kɛ ŋuɛn gak a ciɛ man dit a. Dhɔl ciɛ man dit ni kɛ ben yiër ŋuan nan ni kɛ ben jɔ dhur mi nan ni kɛ mac ni kɛ ben kɛ kui̱ yiër mi yɛ lɛ wä gur man cam gat ma cuakɛ nɛn dhɔl gɔl dol. Yecu Kritho ya vɛl ya cuɔk ni. Karɛ yiër nan ɛn yiër nan a ku yiër la ku yɛ ŋa̱t ɛ dhur mi nan la jɛn ɛ liɛt kä ruaadɛ. Ɛn jɔk ka̱n nɔmɔ rɛy dɛ mi nan la jɛn ɛ liɛt kä ruaadɛ. Gat ma a dhɔl, a dhɔl, a dhɔl, a dhɔl ciɛ man dit a cu kät kiɛn ni jɛ. Ciɛ nya wä ji̱ gɔl dol yɔr yɛ lat carɛ wuni luk ni yam tuur jɛ. Dhɔl gɔl dol yɛn a dit kɛn kɛn a kiɛt. Ɛŋ a dit kɛn kɛn a kiɛt cukɛ dueth ni to̱ŋ muni kɛn a to̱ŋ kɛn a to̱ŋ biɛth gat ma yat ti a. Wuɔrɛ ni liɛl piny. Wuɔrɛ ni liɛl piny jɔ dhurɛ kuakä la juɔc ɛn guɔ wäkä mi la cual kɛ dhɔr Christian ni a a a. Te yat ti kɛ inan. Ɛn mi lɛn ɣöö ciɛ naari kɛ ji̱ gɔl dol te la cuat. Ciɛ naari kɛ te la cual kɛ ciɛ waw. Wec waw tɛny te la cuat cɛ rɛ kɛ yat Fatma Kuɛ mi lɛn ɣöö. Thank you very much. Dɛm both ben kɛ explanation of dol. Dol yac lotdɔ ni ɣöö ëë dol ɛn dol. Ca nyal ɛn ku la man dol cɛ dol cɛ jɔr wec kɛ kui̱ kä ɣöö te mi lo̱k gua̱n nyal kä garɛ ca jiök ɣöö bɛ nyal kuɛn. Kɛ ɣöö dhol te thok mi bom bom jɛn bum kɛ thok ji̱ gɔl dol wä. Gat dol kɔn te ɣä cuat ci nɔ ruac lɔŋ kuɛn ku yɛn kä ŋuan kɛ̈k bɛ yɔl tɔr gɔc. La thok diɛ rɛt la gɛn dhɔl ciɛ man din a joc a rial car la raan a riŋ a bɛ a la ŋul ciök ran dia bɛn a yɛr kuɔk ran wä rɔŋ wä dhith thith piol. Te kɛ kɛn gööp la lɛ kɛ thok na. A thok na na kɛ jɛn guath ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.